nou kwiz. Zordi nou kot Manze Lakaz avek Sunita Albert. E Sunita, li pou prezant nou bann pla avek bann prodwi lokal, touzour avek bann ti tous aziatik. Bonzour Diane. Bonzour. Bonzour nou bann amater de nou Anou Kwi. E zordi, mo ena leplezir pou montre enn de mo pla prefere. Nou pou valoriz le fri a pin ki ena an se moman an abondans a Rodrig. Defwa, nou pa kone ki pou fer. E se le prodwi di terwar ki mwa, mo touzour met dan mo bann meni a Manze Lakaz. E nou pou fer li avek nou lorit, lorit sese. Wi. E mo ti a kontan partaz mo bann lexperyans. Se enn de pla ki mo ti gagn pri an 2012. Dakor. E a Rodrig. Vedir ou gagn premie pri pou sa kari ourit, o fri a pin. O fri a pin. Enn kari fri a pin a lourit sese. Dakor. E nou ti gagn pri, nou ti dekouver boukou bann pla ki nou kapav fer avek fri a pin. Koumanse. Dakor. E zisteman, Sunita, ou pe fer nou enn kari fri a pin a lourit sese. E mo trouve ki ou ena osi lafarinn fri a pin. Lafarinn, vwala. Vedir fri a pin, nou kapav servi li dan diferan fason. Wi, kouma an se moman nou pe trouve ena fet dipin biento. E biento. Donk, nou pe ena lafarinn maniok tou, me lafarinn fri a pin osi ena. Be, petet dan le zour a venir, nou pou fer nou lafarinn osi. E krwaye-mwa, sa osi se bon, nou fer enn chapati avek li. Vedir sa, se lafarinn, sa se fri a pin. Wi, nou pa bizin li boukou. Savedir si nou pe bizin 100 gram sa, nou pou met 200 gram lafarinn, donk li pa pir. Fri a pin. Wi, se zis farinn. Nou kapav fer dal pouri ar lafarinn fri a pin, nou kapav fer ti pouri, la nou pou fer chapati. Dakor. Vedir la nou koumanse avek nou kari fri a pin a lourit sese. A lourit sese. Pou sa, mo finn avans mwa, mo finn koup, mo tay mo fri a pin, ki mo met dan delo pou li pa vinn nwar. Kan ou met li dan delo, li parey kouma pomdeter, ou met li dan delo pou li pa nwarsi. Dakor. Sa, e biensir, mo lourit sek ki mo'nn taye an ti morso, an ti de. Zis, mo finn bwi li. Mo finn bwi li, mo'nn tay li, mo'nn les li kwi enn tipe pou ki li pa res dir. Dakor. E vwala, mo'nn zis sot li dan enn tipe delwil. Vedir lakwison osi al pli vit osi. Wi. E li pou kwi ankor la. Li pou kwi ankor dan so fri a pin. E nou koumanse pou sa, dakor, pou enn bon kari a fri a pin a lourit sese, nou bizin, biensir, delwil. Nou bizin oyon, lay, zinzanm kraze, disel, nou pou bizin zirof, kanel an bwa, piman sek, kotomili an grin, tilani an grin, karipoule, fey de karipoule e ditin, inpe de safran, e mo'nn pran inpe masala. E nou pou bizin ke zwayon ek bann fey zerb, kotomili pou la garnitir. Dakor. E tou sa, mo finn kraz li avek pomdamour, mo'nn fer li vinn enn pat. E ou pou trouve ki mo kontan servi bann zepis an grin. Bann zepis an grin, ena boukou plis de flavor, kouma nou dir, e li ankor rann nou kari meyer. E mo pou mem sot mo fri a pin dan enn tipe zepis la, malgre ki mo finn kraz li an kwison, me o koumansman, mo pou sot li. Dakor. Ok? Nou koumanse? Nou pas a lakwison. Nou koumanse par nou delwil. La, nou pwalon inn bien so. Wi. Mintnan, mo pou sot mo bann epis an grin dabor. Donk, met mo tilani, tipe zirof, inpe kotomili, e vwala. Zoyon. E mo tipe lay, zinzam. Voilà. Ok. Nou pou met nou friyapel. Nou pou azout enpe sel mem. Voilà. Enpe fey de kari. Enpe sel. La. Nou pou les li sezi enpe, epi nou pou azout nou ri sese, nou masala. Nou pou met delo, nou pou les li kwi. Nou pou met safran. Me safran ena enn gou ar li ki ou bizin les li kwi enn tipe, pou pa gagn sa zepis la dan labous, sa zepis kri la. Ok? Pa met. Wi, nou met safran, masala. Wi. La, nou pou azout nou ourid sese. E nou bann tomat ki nou kraze avek tou nou zepis. Mwa, mo kontan azout mo bann finn zerb odepar mem. Apre, finalman, nou pou azout ankor, zis pou li pran. Mo bien kontan finn zerb. E vwala. E sa bann delo la, li pou absorb li. Li pou kwi ankor. Vwala. Mintnan, nou pou al fer, an atandan ki nou kari friyapel pe pare, pe kwi. E la, nou fer nou chapati. Chapati. Pou sa, ou kapav met lafarinn dible ki bien. Wi. Me mo pran lafarinn blan mem. Dakor. Me ou kapav fer li avek lafarinn dible. Donk, mo ena 500 gram farinn blan. Vwala. Mo met 250 gram farinn friyapel. Mete lamwatie. Wi. E mo pou melanz li, mo pou travay avek mo lame. Mo pou bien melanz li, enn ti pinse disel. Vwala. Enn tipe delwil. Matier gras, kouma nou dir. Bien melanze. E enpe, mwa mo kontan fer li avek delwil tied. Tied. Mintnan, la nou azout so delo, wi, delo tied. Wi, amezir nou pou fer li, pa met tro boukou delo osi. Vwala. Alor, fasilman, ou pe gagn kat chapati pou 250 gram. Pou 500 gram farinn e 250 gram, donk 750 gram, ou pe gagn kat. Dakor. E si ou pou ena plis dimoun, ou miltipliye li, ou pou gagn kantite. Nou pou les li poze. Konbien minit nou les li? Poze enn 15, 20 minit. Dakor. Lerla nou pou koumans fer nou chapati. Apre 15 minit, nou lapat inn bien pran. Bon, mwa, seki mo pou fer, mo pe anvi fer enn chapati feyte. Donk, mo pou fer enn ti trou ar li. La. krwar farinn la koumans vinn bien. E mo pou met inpe marte. Les li kwi. Vwala. E vwala. Mo pou met enn tipe marte, enn tipe matier gras. Mo pran ghi. La, mo pou touse, hein. Mo pa tro met boukou marte, me Mintnan, nou pou verifie si nou friapin inn kwi. E ou trouve, sa, so lasos inn bien pran, wi. Li bien epe, hein, vwala. Ou peze, ou gete. Ou bizin kit enn ti lasos ar li, parski nou pou manz tartar, pa bliye. Vwala. Nou pou azout ankor enn tipe kotomili. Ke lwayon. Vwala. Isi, si ou pe manz sapati, nou servi dan enn tali. Ou kapav manze dan enn pla osi, pa enn problem, me nou, isi, a Manze Lakaz, nou servi koumsa. Bon. Li enn meni non vezetarien. Vwala, ou gagn so ris sese. Tipe sos. Friapin, ris sek. Wi. Sa tini koko, sa, enn ti salad. Bon, mo servi avek enpe salad mix. E enn satini koko. E nou pou met enn patat dedan, vwala. Vwala. Vwala enn zoli lasiet bien apetisan ki Sunita inn prezant nou. Mersi boukou, Sunita. Nou rapel ki sa bann pla ki nou prezant bann telespektater. Azordi, nou ti ena leplezir pou montre enn kari friapin ar ris sese e chapati avek lafarinn friapin. E nou servi li avek enpe salad mix e satini koko ki nou fer toulezour. E se enn pla vreman bio, prodwi di terwar, prodwi de Rodrig, ki nou esey valorize. E nou ti pou bien fier si tou nou bann amater pou al esey sa pla ki tre fasil, rien konplike, ena li disponib o marse. E mo espere la ki zot pou reysi realiz sa pla ki pa vreman difisil, e sirtou, Sunita inn donn zot so reset, so reset avek ki li gagn pri an 2012. Mersi boukou, Sunita. Mersi, Diane. Bon apeti. Bon apeti.